Nyob zoo nawb yom, nyob zoo dua rau tub rooj cov phooj ywg sawv daws thiab. Nyob zoo rau lub sij hawm yuav tsaus ntuj no. Tom no ces kuj yuav pais da dej na yom, yuav pais da dej rau puag nram hav dej uas daus tuag yom. Hnub no ces kuj ib hnub uas ntuj huv kawg nkaus li thiab, ntuj los nag tas li xwb ntawm peb no. Hav zoov ces ntsuab xwb xiab, huab cua no no txias txias kawg nkaus li yom. Ces txij no kuj yuav tsaus ntuj thiab, coj peb pais da dej puag nram uas hav dej daus tuag ne yom. Peb hu hav dej daus tuag, qhov tseeb tiag mas yog zos daus laus xwb yom. Tab sis mas lawv pheej hu tau tias hav dej daus tuag no ces peb hu caum cov niam cov txiv lawv hu li ntawd thiab xwb. Ces kuv thiab kuv tus kwv yuav pais da dej puag nram nrad. Xyoo no ces kuv yuav dej tsis los ntawm tsev no yom, ces thiaj li pais da dej puag nram uas kwj ha yom. Li yuav mus qhov no puag tom tom ntxawm sab nraud na. Ob leeg xwb yom, tab tom tuaj pais. Mus qhov no hauv na. Ib toj kawg nkaus yog li qhov peb pom no yom. Ntuj los nag thiab tej no mas noo zaws xwb. Cua txias zias nram no zoov loj mas txias zias, twb no no lawm. Ntuj nag los txog yom. Sab ntawm peb no ces ob hnub no ces los nag xov npos xwb. Nyob rau nej sab ne zoo li cas xwb yom. Peb sab no ces los los nag kawg nkaus li lawm. Ib hmo no ces tej thaum ces los los los, yuav luag tsis tu li los yog yom. Tu kiag tu kiag chim puas chim puas xwb ne. Cov nag no, cov nag uas lawv hais tias cog cog pob kws no na yom, pob kws tuaj tag nrho phaum no na. Los nag dhau ces pob kws tuaj tas li na. Leej twg pes cog pob kws rau phaum no ces pob kws tuaj tas li. Los tau ob hmo nag no kiag yom. Los tib co nag loj loj xwb. Qhov peb pheej hu zos daus laus ces yog lub roob hav zoov no lawm tod ne. No tod yog zos daus yom. Thaum ub peb tseem nyiam nyiam tuaj tua nas, kuv tseem kawm ntawv nyob tom roob nyuj tom tod yom. Thaum kuv kawm xyoo 3 los yog xyoo 4 ntawd, tom tod peb tuaj tua nas nram no mas tej thaum yus tseem muab ib tag hmo ib tag hmo los txog lub dawm no mas txias siab kawg na yom. Kuv thiab cov phooj ywg zov w nas. Lub no lawm tod ne yog uas qhov chaw zais daus yom, los yog zos daus laus, li peb hais roob toj ntxas tej ntawd xwb yom. Qhov no tod ces yog qhov chaw lawv ua tso lawv cov neeg laus lawv cov neeg uas pais nyob pem ntuj li peb hais ntawd na. Peb kuj tuaj kwv dej txoj kev thiab, lawv txoj kev pais tod thiab peb txoj kev kwv dej no ces tib txog kiag xwb yom. Tab sis lawv coj pais tso tod ces tej thaum lawv tso tod tas lawv mam li nqis pem no los rau puag nram nrad ntxuav tes ntxuav taw nrad tas lawv mam rov qab los pem tsev dua thiab yom. Tej no yeej yog hav dej ib txwm los mus xwb ces tej kev yeej qab qees ib yam li qhov peb pom no xwb. Tiag tiag mas nws siab siab puag saum tej no na, Li peb pom uas twb ua lub nyuam tsag no yom. Ces pais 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 yeej qab qees no puag hov no, twb qab tod tod ua kwj deg kiag los yog lawm yom. No ces peb lub zos no ces ib txwm yeej kwv dej lub no thiab lub tus paj qhov nees thiab thaum ub mas peb muaj peb lub hav dej nkaus yom. Xws li ib lub yog lub puag tom kev, thaum kuv tseem kawm ua ntawv nyob rau hauv zos no na yom, mas peb kwv dej mas peb kwv puag tom ua kev thaj puag tom peb ntug zos tim qab roob dub uas tim no xwb os, ncaj ncaj tim cov hav zoov no lawm tid xwb. Tab sis mas txij kiag qhov kuv kawm tom ua zos Roob Nyuj tom tod na yom, ces lub hav dej, ob lub hav dej puag tom no ces ib lub tu yom, lub nyob saum kev ces tu lawm. Ces tshuav lub uas peb hu paj quav nees, paj quav nees tso paj tawg nrab ntu ib. Kuv muab tso tso kuv hais rau nej tias tawg zoo nkauj thiab, nej sab nej hu li cas no yom. Es tshuav lub ntawd zoo nkaus li kuj tseem los los thiab, tab sis twb tu tau muaj ib xyoos los yog ob xyoos kiag thiab mas rov qab los dua thiab xwb. Los rau lub no es lub no mas nws yeej los thawm niaj thawm xyoo yom. Tau ob peb xyoos no ces yog cov neeg uas lawv ua ua dej ces muaj ib txhia tau dej ces lawv tsis tshua tuaj nram hav dej no lawm xwb yom. Peb cov tsis tau dej no ces peb yeej tseem tuaj kawg na. Peb yeej tseem tuaj nram hav dej no ib nrab kiag los yog ib nrab cov tau dej kuj tsis tuaj, ib nrab cov tsis tau dej kuj yeej tseem tuaj da dej ntxhua khaub ncaws, kwv dej coob coob kawg nkaus li thiab txoj kev los kuj tseem luj lug thiab xwb yom. Hav zoov ces ntsuab xiab mos nyoos xwb, ob kob nag no loj dhau ces tej niag me nroj me tsuag los tej no ces nplooj ces hlav ntsuab xwb xiab mos nyoos. Tej me kab me noog quaj zom zaws. Los nag no mas muaj kab thiab tsis tas ntawd los hav zoov kuj uas muaj cov huab cua uas txias zias thiab xib nyob kawg nkaus li. Tej kab me noog mas nws zoo zoo siab kawg nkaus hais tias yog dhau plaws lub caij ntuj qhua los yog tsis muaj kab noj tej ntawd lawm yom. Rov qab tawm kiag rau caij ntuj nag ces kab npauj los tej kab txhua tsav txhua yam rau tau zaub tau khoom noj ces lawv yuav rov qab hlob muaj coob vas zuj zus. Tej noog los yuav pib raug, tej nyuj los tej tsiaj nyob hauv ntiaj teb no los yuav pib tau zaub noj zuj zus na. Tam sim no wb tuaj txog ntua rau puag nram uas hav dej daus tuag nram no lawm yom. Ntsia kiag mus rau puag tim roob Phav Xab Neeb. Tam sim no ces noog twb quaj zom zaws yuav mus nrhiav chaw pw lawm na. Nram no ces lawv puab cov thawv dej no ntau kawg nkaus ib yam li qhov peb pom no. Thiab peb hnub no ces peb lub dais uas los yog tias lub cav nqus nqus dej ntawm no kub hnyiab lawm na yom. Ces peb thiaj tsis tau dej siv puag pem zos pem lawm yom. Ces peb thiaj tau tuaj kwv puag nram no. Wb yuav mus da dej rau ntawm lub thawv loj ntawm no na. Cov thawv ces ntau ntau kawg nkaus ib yam li qhov peb pom ntawm no na. Ntawm no yog lub uas loj tshaj plaws toos dej yuav nqus mus rau pem zos siv yom. Txawm nws loj npaum no los peb twb tsis tau dej li na yom. Yog tias tej thaum lawv kuj tso tsis tas thiab yom. Lub no lub loj tshaj plaws nyob nram no, ces nqus mus rau ob lub me zog nyob pem zos pem ces mam li tso puag pem ob lub pem pem los rau cov zos siv xwb. Thaum ub mas peb siv mas peb kheev muaj cev dej mas yog nyob rau tom tsob ntoo ntsuab ntsuab tom no na yom, tim tsob ntoo dawb dawb tim qhov kaj tid, thiab rau ntawm lub thawv ntawm no ces kuj yog hauv hav dej tag nrho muaj ciav tag nrho na yom. Tab sis ib ntsais muag xwb ces cov ciav dej pawv tag ces tshwm sim muaj cov thawv no xwb. Cov thawv no twb ua tau ob peb xyoos los no lawm na. Tej hav dej no ces fab zuj zus, muaj cov thawv dej no ces lawv tsis tuaj luaj ces fab zuj zus lawm thiab. Tseem ceeb tshaj plaws mas yog cov neeg lawv siv pem zos heev ces lawv tsis tuaj tu cov hav dej no yom, ces tshuav kiag txoj kev lawm xwb. Los rau sab kev thaj tim no yom. Thaj nyob tim no. Tim no yog tim peb hu roob dub roob dub yom. Thaum ub kuj muaj ib lub khaib nyob saum saud thiab. Muaj cov kwj hoob tog tog xwb yom, tab sis yog no ces kuj tsis muaj dab tsi lawm. Kuj yog ib qho chaw uas lawv teeb phom loj tej ntawd xwb. Tab sis mas yog no ces twb tsis tshuav dab tsi, ciaj hav zoov tas xwb yom, saum khaib roob dub roob dub no ne yom. Xab mais thaum lawv tseem ua rog ntawd txhua txhua lub ncov roob tej ntawd ntshe nws yeej muaj cov chaw uas teeb phom loj tej niag uas kwj hoob tej ntawd qhov taub tej ntawd na yom, txawm rau ua poob kas rau lawv thiab. Tuaj txog ntawm hav dej no ces yuav mus da dej lawm na. Ces da dej tas wb tab tom nce los txog ntawm no, yuav tsaus ntuj, nce tuaj tas tas li. Toj tshaj plaws, khoob yuav. Sab tshaj plaws li, paj hlob paj yau xwb. Ces hav zoov no ces twb tsaus zuag kiag na. Ntxiv li pliag tom nej ces tsaus kiag ntuj zuag ntawm qhov muag na. Yog cov noog hav xyoob lub tej kab hmo ntuj, kab noog daj tej ntawd quaj zom zaws yom. Txog ntua pem zos no, txog ntua tsev los yog hnub poob qhov kiag. Nce yog plag toj ntxhab nrad los mas sab tas tas li. Txog ntawm tsev no, yawg tsis nyob, ib feem yawg pab tsev. Tsev, kwv tij, txog ntawm tsev no.